Hadirin para peserta upacara, uroe nyoe geutanyoe mandum patôt bahagia, sabab deungon kudrah dan iradah Allah Subhanahu wa Taala, hana teurasa usia nanggroe Kabupaten Aceh Jaya ka troh bak umu 14 thon nibak thon nyoe. Nibak uroe nyoe, uroe tapeuingat keuhai, uroe nyang that meusejarah dalam peradaban Aceh di Kabupaten Aceh Jaya. Na kheueh saboh peukara tanggong jaweueb geutanyoe bansigom Aceh Jaya. Tajaga saban-saban peundulang indatu geutanyoe. Na kheueh peukara adat dan budaya dalam nanggroe nyan saban-saban tajaga beusaré lagée ka geutanyoe peubuet nibak uroe nyoe. Kareuna peukara jaga adat dan budaya nyoe na kheueh seunambong indatu droe rakyat Aceh nibak jameun ka maju nyoe. Adat bak Po teuh hom, huköm bak Si Akuala, kanun nibak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Adat dan huköm na kheueh saboh peuneumat udeb rakyat Aceh sisuai syariat Islam. Nanggroe meusanak lampôh meupageue, umong madeueng ureuëng meunama. Ngon tajaga adat dan budaya indatu, indatu rakyat Aceh ka teujaga dan budaya luwa hana sampai jipeugadôh budaya geutanyoe. Kareuna peukara adat dan budaya na kheueh peukara nyang that peunteng tajaga. Maté aneuk meupat jeurat, gadôh adat hana pat tamita lé. Peserta upacara nyang ulôn peumulia, peukara keudua na kheueh saban-saban tapeusaho seuh tapeumaju daerah geutanyoe. Alhamdulillah, sampoe uroe nyoe ateueh ka jeuet tapeudali bak ureuëng geutanyoe bansigom banmandum peukara-peukara nyang ka tanyoe keureuja peumakmu daerah, peusejahtera rakyat, na kheueh lagée tajuk Beasiswa Aceh Jaya Cerdas, tabagi breueh pre keu ureuëng gasien, tapeupré listrik keu masyarakat ureuëng mampu, tajok bantuan keu ureuëng nyang ka lanjut usia, tapeugét dapur sehat deungon tabri péng konsumsi bagi santri sibagai program malem dagang. Dilikot nibak nyan na kheueh mandum peukara nyang na nyang ka lheueh tanyoe peubuet keu masyarakat Aceh Jaya. Nyan mandum na kheueh beureukat sapeue pakat, sapeue kheun, sapeue buet. Tapeusaho seuh geutanyoe mandum, peumangku-peumangku nyang peunteng-peunteng dalam organisasi pemerintah Aceh Jaya, saban-saban seucara sistematis meuatô sisuai atoran na kheueh tameuhasé program-program nyang langsong geunikmat oleh masyarakat geutanyoe. Ukeue nyoe na kheueh leubeh tatingkatkan lom useuha geutanyoe mandum, tapeuseuleusoe peukara-peukara nyang ka lheueh geutanyoe suson bak reuncana program pembangunan, sampoe masyarakat geutanyoe beutôi-beutôi seujahteura, makmu, dan juga beujeuet keudroe keudroe atau mandiri. Sampoe nyoe, narit nyang nibak uroe nyang beubahagia nyoe, tameudoa bak Po teu Allah, ulang thon nanggroe Aceh Jaya ke-14. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.